Haino hailam sogo khajani takute bukuk songrono somung channel tinike tui phajo ka muiborok songi sana nei tamno muiborok songsan phadean video pai sanor nai tongde abo hungkang kai motor bai koifol je songi sanai nahadi angoro motor na khamia horona somui ton kha motor kiyo kha ekdom norok nugui tongo motor kiyo kha abon bage inke songi sana thik ta angke ta khai koifol bang kleluk thaisana kha asa kotorma bonaliya obono tabo porisikra ke khugnai khugui helepnai abo haike koifol chakai belaino kaham nahade ang khuka kisa koifol bujli rok somja baikya tarpore hingankai koifol bo kisa kalar angkha ksak na naikhe munan dige thanga pok tong sukamti hinkai belaino muitili lukai thogo tai kuthung chakai basang thogo nahade ang obo haike kisa patla patla ke helep kan rok nangkai budul budul khai pana helebi mano muno budul budul khai helep bo gabon bage ang tabo sunai bono sui poriskar kai sui direct no tugo dai risinai koifol no nahadi tugo dawai ang box hai rekha horo ge tabo gorobo som simino puila ruwi bono kisa rugrnai tabo som rinai nahadi som chamos thaisan dei regnai amon porengke ta bono kutugrnai bono mufungrnai ta orde kisa mufurnai ta amon pore motor nai last to ge kholoboi kutugrma yagulo nahadi koiful busle kaisa thangka soja gei nahadi muyo kosom nor nugui tongkhana ge kutuma balukha koifol ni kisa onyo rokom kha mane munani digi thangma haing khangka jorawo motor ri risinai motor tamne bage ang eglogi riya ngangkai motor belai noromoi kepegi thanai si hanai ang motor na eglogi riya emne boto kosomoi tongjak blaban bage inke last motor no ri khatangka botabo motor be koifuna hain hai kutugri phiunai kutungmani balukha tabuk sutiki sari ruwana kutuma baloka tambage puila furo suteria sombai baksa hingangkai harsawi doi muya ango abani bage ang sutenya ulo rekha abani bage ang moso pheko goite berma suire dikhe tonai tonkha ge kutuma baluk hangangkai berma bai moso bo muna nango abani bage tabu riri sinai ge moso berma rmaya gulo bo onek no bono kutugri tonnai butui to karan khlainai abo haike ye no kuturumang nahadi berma moso mane baluk khaba tabu kisa koli nayana bahayeng khanaigenai nahadi mosrok munsugya ko haipana berma mosor man bage ekbar koli renai tanga koifol bu munani naikha obbotiran khangkai koifol munui thanai somrok kisa chanai naigenai ek chamusrma ba nada nangkha nangya som kisa kom kha tabuk ta kisa ri ruwana ke jefru pano noro sakang bare som kabang taradi ulo sanai no nangya hangkai redi ke tabo ang som ta kisa ri rekha obono tabo koli haino hai ta sa kutugri phiunai kaisa noron thani koimung noro jodi na ane channel katalang tong hai noro ane channel subscribe khai redi ta ane video no like redi ta share khai de nong ni friends te family rong no kete noro ano comment sinya bata pok dia sekno hambai noro ni hamjamang belai no nango bon bagai ke nahadi mo haike no tebo kutugrnai kolo khainai kholobo kolo khaike hangke se koifol bo gele oi thanai norok nangkhe mo haike bo saimang kha koifol mun kha actually gang kha gele ri chanai hinai wan sukata gewon pore kha tabu koli nai phika hangkai nahadi koifol gele tongbai kha na gele jang nugui tongkhana noro koifol no obono ke tabu obo buti bonani haikya ke tebo tabu buti ran khaba tabu ang risum togui rekha risum khugliya sui simi togui ri rekha obono tabu koli motom mane jib jibungi tongkha ke ob mui thanda khangka buti ro khana karanangi thanai abon bagai tabu kisa buti tongphru nang kari ri risinai ge tabu hor bo off khlai ri risinai risum rekhaba jokhon hor off khlai ri risinai ge tabu khena hadi ready ngi thangka mui munkha ekdom motom jib jibungi tongkha muiborok hingkai belai no kotho sinti prasarong muiborok hingkai tak bono kholoboi 15 minute yagulo ang norono funogano nahadi 15 minute yagulo hingkai ang chanani bagai kaisa batio khoksai nakha ekdom motom jib jibung tongkha risum bahai tarpore buti bo ranai thangka mo hai konongi thangka khakhayo noro buji mangkhana hanai noro bai taiwai samalai hai next video asakno ham